Үөһээ Бүлүү улууһугар бу күн былааҕы түһэрэн, биир мүнүүтэ саҥата суох туран чуумпуну иһиллээн уоттаах сэрии кыттыылаахтарыгар ытыктабылларын биллэрдилэр. Улуус киинин Кыайыы болуоссатыгар саллааттарга анаммыт мемориалга сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, чүмэчи төлөнүн уматтылар. Үөһээ Бүлүү улууһуттан барыта 2163 саллаат сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Онтон баара-суоҕа 757 эрэ тыыннаах төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. Тыылга мелох ыарахан, өлүүлээх-сүтүүлээх этэ. Тыылга да фроҥҥа курдук диэн өйдөбүл баар. Ол аата чахчы оннук буолан биһиэхэ холобура ити ыалдьан даҕаны хоргуйан да өлүүттэн 2848 киһи сурума уһулламмыта диэн баар. Ити сэриигэ ыҥырыллыбыт дьонтон балтараа төгүл элбэх. Онон дьэ бу кутурҕан күнүн Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ, ыччаттара, кинилэр эһэлэрэ-эбэлэрэ, хос эһэлэрэ-эбэлэрэ уонна аймахтара, таайдара, убайдара, абаҕалара буоланнар бу ийэ дойдуну көмүскээн өстөөхтөн босхолооһуҥҥа уонна аан дойдуга бу кэнники сылларга эйэни туругурдууга бастакы акылаат охсубут ити биһиги Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ барбыт дьоммут буолаллар.